Пайхамаре деана, цо аьлла аьлла: «Хьаьж дар Ӏарафатехь латтар ду». Ӏелим наха аьлла, муьлхха а хьаьж даран белхаш тӀекхио йиш йолуш ду Ӏарафатехь латтар доцург, хӀунда аьлча къаьсттина хенан чохь бен хуьлуш дац Ӏарафат де. Цу доккхачу дийнахь къиношна гечдо АллахӀа, ткъа шайтӀа цу дийнахь гуттар а халчохь хуьлу, АллахӀа шен лайшка кховдийна къинхетам гуш. Цу дийнахь вай къаьсттина дӀагӀорта деза доӀа дарца а, Ӏибадат дарца а, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀажа хан хиллалц йолчу хан чохь. ХӀора а шен юург, мерг, садаӀар, хьеший, болх, и шадерг Ӏуьйранна дӀадерзо хьажа веза, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀажа хан хиллалц цу гӀуллакхех мукъа хилархьама. Цу хен чохь дина доӀа чӀогӀа герга ду шена жоп даларна. Иштта хьехар ду сан совнах къамелаш, вовшах детталарш цу хан чохь Ӏаддитарца, хӀунда аьлча вай къамел долийча, цхьанна ле ца луьйш дӀа ца доьрзу. Иштта там болуш ду оцу йоцучу хан чохь хьо дикачу агӀор хуьйцур воцу дерриге а хӀума Ӏаддитар.